Ian mai ong·a, YouTuber sakantian ma·sia. Ian self picture monopod ong·a. Ian tripod-de ong·ja, indiba monopod mo. Ian phone aro camera-naba chulia. Iako anga amazon.com-niko online ka·ataha. Ru·utjok, anti 3-rang batpile nangaha. Indiba jeba ong·bo bisong angona iako sokatjok, ian daka da·o somoirang namjagenchim ong·oba. Iako da·o an·ching unboxing ka·e niangna mo. Mai dakgipa mancha, maina chulia aro mai dakgiparang donga, an·ching niangna. Let's open this. Yeah. Tada! Ian ong·a. Aro ino ning·o dongpenga, mai dongpenga. Ia. Camera clip, mobile clip ia. Mobile clip ong·a mo. Plastic-koba niangtangna. Iara mai. Billing. Ian billing ong·a. Ino donatnok. Ian self picture monopod. Ia mobile-nade Bluetooth-chi chulia, ian Bluetooth ong·a ia. Ia Bluetooth-chin mobile-ko selfie ka·mitingo click ka·na gita man·gen. Ian Bluetooth ong·a. Iako andake rakna man·akon. Ia, oh, ia on off donga. Ian ne? Ian on off donga. Ian on ong·jok aro ian off ong·jok. Off ka·e donatna. Acha, nina. Baita mancha ro·a nina mo. Ro·ade. Bewalan. Oh, bilongen chulia. Aia, ro·mancha. Bewalde chuligen. Ya. Bajarniko anga selfie stick-rangko sandiachim. Dikdal gadal, dikdal gadal dakchikchikaia una anga online-niko sandijok. Da·o ian online-ni bostu ong·a. Aro ia company, ramram company-sa, Yuanfeng, ango Chinese company ong·a. Aro ian seller-ni slip ong·a. Ian seller, iako paltimgipa ba seller Rajesh Kumar Mishra. Ian Kolkatani ong·ja, New Delhi-oni ong·a. Acha, niangna an·ching mairarona chulia. Anga ikonike kan·dikatpilgen. Da·o maina chulia, skanggipa camera-ko teke nina mo. Ian digital camera ong·a. Baita chuligenma chulija, man·ama man·ja, dake nina mo. Ian digital camera ong·a. Oh, chulia. Ya. Ya. Chulia, bilongen. Iko ro·atna man·a. Nike. Oh, bilongen nama. YouTuber sakantina ian useful ong·gen ba jakkaltobegipa ong·gen mo. Dekatna. Da·o an·ching iko patulok, aro iko kulipilgen. Dakemona an·ching da·o DSLR-ko teke nina mo. DSLR baita namancha chulia. Selfie ka·na gita DSLR-koba man·aigen. Ya, DSLR maska. Oh, ya, nike. DSLR-naba chulia, ian dokba DSLR-nade kan·dikatskana nanggen. Ro·atode chulijawa DSLR-nade. Indiba kan·dikatode chuligen. Ya. Ya. DSLR-naba chulia ia mo. Name dake manchan chulia DSLR-na. Kan·dikatskana nangan dokoba. Ia. Ian namen nambejok. Bajarnikode, open market-onikode ia dakgipa bosturangko man·na neng·a. Uni gimin anga online-niko sandie sandie ra·bajok, da·o iko nike dongatna. Acha. Da·ode mobile-ko teke nina mo, mobile-nara namama namja. Anga chanchia mobile-naba namaigen, mamung ong·jaokon. Ian iakgipa mangmangkon open market-o ian dakgipa clip mangmangkon, ia clip mangmangkon open market-o brena sandio man·ja. Ian mobile, mobile-koba an·ching try ka·e nina. Ia, cholia, bilongen. Mobile-naba. Mobile-nade Bluetooth-chi selfie ka·na gita man·gen. Iano seani gitade selfie ka·na gita man·gen. Anga try ka·e nikuja. Ja·mano anga na·songna try ka·e niangna video ge·sa tariatgen ne. Na·simang chakchike nipatchina. Ia. Cholia ia. Bajaro palgipa selfie stick-rangde kan·dika bilongen. Iade ro·a bilongen. Baitaba donga. Anga nie nina. 425 to 1250 mm dongana. Ro·bejok, namaijok. Ian lightning cable ong·a, ian Bluetooth-ko charge ka·ani mo. Bluetooth-koba charge ka·na gita man·a. Ia. Bluetooth charge ka·ani ia. Ichi, ian dake charge ka·na man·gen. Ian dake. Ian dake. Ian dake charge ka·na man·a. Napbeja, napaigenhon. Oh, napa. Ian dake mo. Ian, iasan da·alni video-de, chakchikgija nisoanina sakantikon mitelbea. Bye bye.